Hoki rawa mai ki te kāinga, ko Piriwēpū te tino take e raru nei te kapa kahurangi i tēnei tau. Koirā tā te kaihautu i te kapa, tā Kevin Mealamu. Hei tāna, kāre anō kia pakari noa te tinana me te hauora o Wēpū, e taea ai e ia āna mahi nui i runga i te papa tākaro te kawe. Ā, kua hōhā hoki ōna hoa tākaro ki a ia. Engari hei tā tētahi toa tākaro o mua, kāre e taea te kī, nō te tangata kotahi te hē. E rongo ana a Piri Wepu i te whiu a tōna kāpene me tana kapa hou. I've got to worry about myself and not worry about what I can't control. If you want to make comments like that then that's fine, you know, that's the way it is. Mai tōna taenga mai ki te kapa kahurangi kua rere ngā kōrero mō tōna hanga. Ināianei kua uru a Kevin Mealamu ki te taupatupatu i te take nei. I te korenga ōna e pai ki te hanga ngoikore o Wepu i tēnei wā. Ahakoa i tōna tikanga, kia toa horopū ia mō rātou. I am disappointed in myself the way I came back and I'm continually moving forward and working away. O ngā tākaro e ono, kotahi anake te wikitōria o te kapa, me te aha kei te whakaheke werawera ki te kimi rongoā. They lack leadership And and from that what they do is that like they're running around the field with their heads chopped off. E ai anō ki a Buck Shelford he pukenga nui ō Wēpu, ēngari e kore e kitea, ki te kore ia e whai wāhi nui ki te tākaro. He needs to be thrashed at the start of the game basically and let him go and I think he'll create more, I think he's a better rugby player than Albie without a doubt. But I think he needs to start, he's coming on, everyone expecting him to change the whole game. Kei te tautoko te kaihautū i te kapa i tana kaiako i a Pat Lam, engari tērā ētahi kōrero āwhina a Buck hei hiki pea i a rātou. Our discipline lets us down at times and I just think we've got to be a bit more premeditated in some of the things we're doing. We're throwing too many, far too many fifty-fifties and allowing teams in to get in front, we're always chasing. Engari tērā pea mā te wikitōria anake e ora ai te kapa, otirā e mutu ai ngā taukumekume. Irina Smith, Te Karere.